Дойду президенэ Владимир Путин 2014 сыл кулун тутар хүрбэ төрдүс күнүгэр ГТО нормативтарын сөргүтэр туһунан дьаһала тахсыбыта. Манна олоҕуран республика үгүс улууһугар тустаах нормативтары туттаран эрэллэр. Үөһээ Бүлүү улууһугар улуус олохтоохторо көхтөөх кыттыыны ыллылар. Кэлэр 216 сылтан булгуччулаахтык туттарыллар ГТО нормативтарын Үөһээ Бүлүүгэ тэрилтэлэр икки ардыларыгар бэлэмнэнии чэрчитинэн туран саҕалаатылар. Нэһилиэнньэни чололоххо спорка көҕүлүүр тэрээһиҥҥэ аҕам саастаах дьон саамай көхтөөх кыттыыны ыллылар. Ол курдук, Хеттон бэһис хаарыгар үктэммит Уйбаан Харитонов ГТО нормативтарын туттарыыга саас боруок буолбатын көрдөрдө. Бу комсомольскай флорсека Манчаары оонньуутугар оонньообут Бүлүү спортсменнара бу эһиги турар миэстэҕититтэн бары тахсыбыттара. Бу үлэни-хамнаһы спорту үчүгэйдик таптыахха, оборона, үлэ-хамнас, доруобуйа төрдө төбөтүн ыытар. Үлэҕэ, оборонаҕа бэлэммин нормативтарын барыта 25 тэрилтэ үлэһиттэрэ алта көрүҥҥэ эттэрин-хааннарын туругун бэрэбиэркэлинэн туттардылар. Маассабай туттар кыттыылаахтарын быраастар тутатынан доруобуйаларын кэтээн көрдүлэр. Холобур, билигин бу сүүрүүбэр 2 километры муэһэттэн мүнүүдэ сүүрбэһэттэнэн кэллим. Онон Манчаары киэнигэр кыттаммын ата дьиэм диэн эрэнэбин. Көхтөөх тэрээһиҥҥэ Үөһээ Бүлүү тэрилтэлэриттэн уопсайа 337 киһи кыттыыны ылан нуормаҕа эппиэттирдии туттардылар. Онон көрдөххө дьоннор кэтэспиттэр эбит. Оннуттан эрдэттэн билэннэр бу туттараары билэмин дьаллара көстөр. Онон туохтарын да көрдөххө наһаа куһаҕана суох туттараллар. Ол курдук тардыныы буоллун, бэйэлэрин хаастарыгар сүүрүү буоллун, хаамыы буоллун, ити пресс хачайдааһына буоллун, оннуттан барытын достойно үчүгэй туттара сылдьаллар. Ити курдук Үөһээ Бүлүү олохтоохторо кэлэр сылга ГТО нормативтарын булгуччулаах туттарыытыгар бэлэмнээхтэрин көрдөрдүлэр. Евгений Тойтонов, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.